Ho respeitu, ha'u lori Komité Fretilin Inglaterra nia naran ho ksolok, hodi hato'o saudações revolucionárias. Benvindu, Adjuntu Sekretáriu-Jerál Fretilin nian, kamarada José Reis, ho komitiva ne'ebé agora daudaun iha ita-nia leet. Seja bem-vindo. Ha'u-nia respeitu ba kamarada Rogério Lobato, nu'udar na'i-ulun, nu'udar aman iha Partidu Fretilin nian, ida ne'ebé durante ne'e mai halibur ona ami, militantes no simpatizantes Fretilin mate-restu ne'ebé namkari no abandona iha Reinu Unidu no Irlanda do Norte. Ami haree besa-wa'in ba kamarada Rogério Lobato bele hamutuk ho halibur ona ami, hodi nune'e ami realiza ami-nia mehi, harii Komité Fretilin Inglaterra, iha dia 3 de março de 2018, iha Oxford, Reinu Unidu. Ohin, loron 31, fulan Marsu, no tinan 2018, marka istória foun iha rai-boot Inglaterra. Tanba ita-nia Adjuntu Sekretáriu-Jerál Komité Sentrál Fretilin nian husi Timor-Leste bele fó ona nia tempu hodi hakat mai to'o iha CFI, iha ne'e, hodi hakbiit ita ho lian forsa ne'ebé mai rasik husi Komité Sentrál da Fretilin. Ohin, dia 30 de março de 2018, ami simpatizantes no militantes Fretilin nian iha Inglaterra prontu hodi servisu no kontinua hala'o kompromisu Partidu Fretilin nian. Kompromisu ida, libertação da pátria. Kompromisu rua, libertação do povo. Lutar para vencer, vencer para libertar. Naran ne'ebé imi fó tomak mai ha'u. Naran ne'ebé imi fó tomak mai ha'u. Ha'u sei hala'o. Ha'u sei hala'o. Sira ho imi-nia esforsu tomak ohin loron, ohin lokraik ida-ne'e, ita hetan tomada de posse. Ema hatete katak ita iha ne'e fukit man fulun. Ha'u aumenta uitoan de'it katak ita iha ne'e dehan fase bikan. Dehan ita servisu iha fábrika. Maibé kamarada sira, ita halo buat ne'ebé ita la moe tanba ita uza ita-nia forsa, ita uza ita-nia kosar-been.